Aba bahlali bayavutha ngumsindo, bakhala ngorhwaphilizo nokuqeshana ngokuzalana nobuhlobo okuthe gqolo kulo masipala. Batyhola ngelithi zizigidi zerandi ezilahlekileyo yaye inkqubo esetyenziswa kulo masipala ukuqesha abantu ayikho semthethweni. Kutyholwa ngokuba bangaphaya kwama200 abantu abaqeshwe kungalandelwanga imigaqo kulo masipala. Asiphatheki kahle ngale nkohlakalo legcwele la kamasipala nekuqashana ngokubuhlobo nekujolana kwabo lana. Abaqhankqalazi bafuna urhulumente wephondo angenelele. Masipala makuphela icontract wathi ngiqhubeka ngivolunteer bathi siqashe. By then sengibona omunye umuntu uyasebenza lapha kule post benze volunteer kuyo. Volunteer for just for 2 years. Labantu batihluphekela kude namnye ekhaya utawungenisa singo. Bathathe abantu abasebenza kahle babafaka emsebenzini babaqashe. Sasabona labantu abahlupheka bafuna kusasa babavotela. NgoJulayi iiHAWKS ziqoqe iofisi zikamasipala nalapho kuthinjwe amaxwebhu azikaziwe iziphumo zolophando. Lo masipala uyaphika ukuba kukho ubugwenxa obuqhubekayo ngaphakathi kulo masipala kwaye uyaziphika nezityholo ezenziwa bahlali. Siyamangala kakhulu singumasipala kuva ukuthi bathi kunemali lelahlekile le-27 million rand. Asiyathi leyo mali ukuthi beyichamuka kuphi baze basho kanjalo ngoba yonke imali le sayisebenzisa bekuyimali lebe within the budget of the institution. Kungokunje umasipala ubongoza abahlali kuba babike izenzo zolwaphulomthetho.